Тата тепӗр чыслав ҫинчен те хаваспах каласа кӑтартас килет. Республика кунӗнче Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ тата Пӗрле аталану фончӗ йӗркеленӗ «Эпӗ хӗрарӑм» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Ял хуҫалӑхӗ, бизнес тата предпринимательлӗх, социаллӑ тытӑм ҫӗнтерӳҫӗсене пурӗ виҫӗ номинаципе палӑртрӗҫ. Тӗллевлӗ хӗрарӑмсен хастарлӑхне ӳстересси, вӗсен обществӑри тӳпине палӑртасси. Маттур хӗрарӑмсемпе Татьяна Раевская корреспондент паллаштарать. «Эпӗ хӗрарӑм» конкурса кӑҫал пуҫласа ирттернӗ пулин те тӗрлӗ профессире тӑрӑшакан 300 хӗрарӑм хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Малтанах хӑйсем пирки калакан видеопрезентацисем хатӗрленӗ хастарсем. Ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртас тесе 52 000 ытла ҫын хӑй сассине панӑ. Вӗсене виҫӗ номинаципе палӑртнӑ. Тӗслӗхрен, аграри енӗпе 40 ҫын тупӑшнӑ. Нива центрта тӑрӑшакан Анна Рожковӑна ҫитекенни вара пулмарӗ. «Бизнес тата предпринимательлӗх» номинацире 48 хӗрарӑм хӑй ӑсталӑхне кӑтартнӑ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Улатӑрти уйрӑмӗн ертӳҫи Анна Горбунова мала тухрӗ. Социаллӑ тытӑм номинацире хутшӑнакансем уйрӑмах йышлӑн пулнӑ. Кунта пурӗ 263 хӗрарӑм хӑйсен пултарулӑхӗ пирки каласа панӑ. Шупашкарти 165-мӗш ача сачӗн кӗҫӗн воспитателӗ Светлана Егорова пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илчӗ. Ҫӗмӗрлерен ҫитнӗ фельдшерпа акушер пунктӗнче ӗҫлекен Вероника Осипова вара ятарлӑ сертификата тивӗҫрӗ. Чӑнах та хӗрарӑмсем хастарлӑхне кӑтартать. Вӗсем нимрен те ним ӗҫ епле вӗсен умне ӗҫ лартнӑ пулсан вӗсем ҫав ӗҫе шутлаҫҫӗ, тӑваҫҫӗ. Хӗрарӑм нимрен те хӑрамасассӑн пурнӑҫӗ пирӗн чӑнах та малаллах утать. Хыҫҫӑнах Олег Николаев республикӑра пурӑнакансемпе регион хӑнисене саламланӑ май ниме йӑли-йӗркипе пӗрле килӗштерсе ӗҫлесен ҫитӗнӳсем пулаҫҫех терӗ. Малалла уяв концерчӗ пуҫланчӗ. Артистсем хӑйсен юрри-ташшипе кашни куракана тыткӑна илчӗҫ. Сӑмах май, Хӗрлӗ тӳреме килейменнисем те концерт пӑхса савӑнма пултарчӗҫ. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ ҫак кун тӳрӗ эфирта уяв саманчӗсене ҫутатрӗ. Чӑваш Ен, юратнӑ ҫӗршыв. Чӑваш Ен, ӗмӗр-ӗмӗр мухтав. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Шеверова, Елена Гальперина, Николай Скворцов, Юрий Марков, Павел Ритков.